rau yav toj siab. Nyob rau lub sij hawm ntawd yog ib hnub hais tias tshav ntuj kub tshaj plaws, cua los loj ntau, khaub zeeg cua los mus vij lawv lub zos mas ua rau Phaj Av ncog lwg nyob rau lub sij hawm ntawd. Yog li ntawd, hnub ntawd txawm yog ib hnub hais tias muaj peb tug neeg tuaj mus ua lag ua luam, muag ntaub muag xov nyob rau hauv lawv lub zos. Thaum lawv tuaj poob nroos nyob rau hauv lub zos hauv, nyob rau npaim li yam uas 2 moos 3 moos li tias hnub pib qaij nroos, nyob rau yav yuav tsaus ntuj ntawd. Yog li ntawd lawv tau tuaj mus muag ntaub muag xov nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Tom qab uas lawv muag ntaub muag xov tag, ces kuj yog tias lig lawm thiab lawv kuj tau mus noog hais tias tus tswv zej los tias tus tswv zos nyob rau qhov twg nws lub tsev. Lawv xav mus thov tus tswv zej tus tswv zos ntawd lub tsev uas yuav mus so, es yog li ntawd kaj ntug hnub tshiab lawv mam li pais txuas ntxiv. Yog li ntawd cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zos hauv, lawv thiaj li txawm qhia rau pab neeg ntawd uas yog peb leeg neeg ntawd, lawv thiaj li tau mus ntawm tus tswv zos, thiaj li tau mus ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd tus tswv zos nws tseem nyob rau ntawm qhov rooj uas tseem tab tom zov zov tus ko taw. Yog li ntawd nws thiaj li tau pais noog hais tias nws puas yog tus tswv zos nyob ntawm lub zos ntawd no ces tus tswv zos tias, Au, tuaj los cov hluas, kuv yog kawg na, kuv yog tus tswv zos nyob rau ntawm lub zos no. Yog li ntawd pab neeg ntawd los tias peb tug neeg ntawd, lawv thiaj li tau mus hais rau tus tswv zos laus tias, peb los kuj tuaj kev deb tuaj thiab, peb kuj yog neeg ua lag ua luam li tias peb kuj tuaj mus muag ntaub muag xov nyob rau hauv koj zej koj zos no thiab. Ces tsam no los kuj lig lawm thiab, yuav tsaus ntuj peb tsis muaj chaw so tsis muaj chaw nyob thiab ces yog li ntawd koj ho puas kam es peb los mus qev koj tsev so nyob rau hmo no ib hmo es tag kis peb mam li pais dua. Vim hais tias peb yuav mus rau lub zos Hmoob puag sab nraud roob haj nraud los kuj yog qhov tias deb tsawv thiab, yuav pais li ib nyuag tav su dua thiab mas thiaj li txog. Yog li ntawd peb thov qev koj lub tsev so nyob rau hmo no puas kam rau peb so no ces tus txiv xeev laus ntawd los kuj yog tus neeg tias siab loj siab dav thiab nws kuj hais tias yog li ntawd thov caw los mus so rau hauv kuv tsev tau. Yog nej twb tuaj lawm thiab ces ho npaj nej cov nra los rau hauv kuv tsev es los so kuv tau, es muab nej cov nees coj pes cab khi rau nram qab tsib taug, kuv mam li kom ob tug hluas no cab mus khi no ces nws thiaj li tau txib ob tug hluas ntawd coj cov nees ntawd coj mus khi nyob rau nram qab tsib taug ces muab cov nra tsaws coj los tso rau hauv tsev. Yog li ntawd tus txiv xeev laus thiaj hais rau nws tus poj niam hais tias koj niam npaj hmo rau peb noj seb, cov hluas no tuaj lawv kev deb thiab tsam lawv ho tshaib plab thiab ces ho npaj hmo rau peb noj, peb tes ob tug qaib nyob nram cooj los tua rau peb noj ua hmo noj rau hmo no. Yog li ntawd hmo tsuag tsuag rau cov hluas no noj tag, ces yog li ntawd ces lawv txawm los mus sib tham yav uas tsaus ntuj uas twb lig lawm yom, lawv thiaj tau los mus sib tham los yog tias lawv tau los nyob tham pem saum ntawm qhov cub los tias ntug cub ntawd. Lawv thiaj li tau sib tham, tus tswv zos thiaj li tau noog peb tug hluas ntawd hais tias cov hluas, kuv tsis tau noog nej npe li, nej peb leeg npe ho hu li cas? Puas tab ntawd maj thiab ces kuv tsis tau noog nej npe li, es yog li ntawd nej npe hu li cas, thiab nej ho nyob rau qhov twg tuaj? Ua li cas nej yuav tuaj mus ua lag ua luam deb ntuj deb kev ncua ntev tag npaum li no? Muaj neeg phem, muaj neeg tsis zoo, muaj dab muaj tsov tos tua yav kev yav ncua. Nej tuaj deb tag npaum li no, tuaj tau ob hnub ke thawv thawv li no, ntshe nej yeej yog neeg muaj txuj lawm pob. Peb tug hluas ntawd thiaj li txawm hais rau tus tswv zos hais tias, peb kuj tsis yog neeg muaj txuj thiab, peb kuj muaj me ntsis khawv koob nyuam puav nyuam dog nyuam dig tiv thaiv peb tus kheej thiab xwb. Peb tuaj nraum peb zos tuaj mas tuaj yog peb hnub thiab ob hmo na, peb thiaj tuaj tshwm rau nej zej nej zos uas puag ta ntawd, peb thiaj li tau los thov koj tsev so. Yog li ntawd, peb peb leeg los tias peb kwv tij kwv npawg ntawm no, peb kwv tij no txawm qhia lawv cov npe rau tus tswv zos. Tus tij laug hlob uas yog tus paub tab hnov xaiv tus coj ntawm lawv peb leeg, nws txawm qhia nws lub npe hu ua Xyooj Tsu. Tus tij laug ob tug kwv uas yog tus yau ntawm Xyooj Tsu, nws txawm qhia hais tias nws lub npe hu ua Xyooj Tsav. Tus kwv yau ntawm Xyooj Tsav txawm qhia hais tias nws lub npe hu ua Zoov Leej. Nyob rau lub sij hawm ntawd txawm qhia peb lub npe tag rau tus txiv xeev laus. Yog li ntawd, Xyooj Tswm thiab Xyooj Tsav thiab Zoov Leej lawv peb kwv tij, lawv txawm noog tus tswv zos lub npe thiab lub xeem. Lawv thiaj li txawm noog hais tias, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi, los tias xeem Hmoob dab tsi? Ua rau tus txiv xeev laus thiaj li txawm teb rau lawv peb kwv tij uas yog Xyooj Tswm thiab Xyooj Tsav nrog rau Zoov Leej lawv peb kwv tij. Nws txawm qhia tias nws lub npe hu ua Lim Tooj, nws yog xeem Hmoob Thoj uas yog tus coj nyob rau hauv lawv lub zos nyob rau lub caij nyoog ntawd. Txawm ua rau lawv peb leeg no thiaj li mam paub hais tias tus tswv zos ntawd nws lub npe hu ua Lim Tooj, nws yog xeem Hmoob Thoj uas yog tus coj ntawm lub zos no. Ua rau lawv peb leeg thiaj zoo siab thiab ua tsaug rau tus tswv zos ua Lim Tooj ntawd hais tias nws yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab nws tseem muab nws lub tsev ua qhov chaw so rau lawv, los yog tias tos qhua tos lawv tuaj so nyob rau ntawm lub zos no thiab. Yog li ntawd, nws thiaj li tau qhia rau lawv hais tias, nej mus qhov no rau nraum lub zos Hmoob nyob rau sab nraud, mas nej yuav siv sij hawm mus yog ib tav su kev dua los yog tias hnoov ib nyuag luag qaij mas nej thiaj li mus tshwm nyob rau lub zos sab nraud na. Yog li ntawd hmo no lig lawm thiab, es nej cov hluas los ho kuj tuaj kev deb tuaj thiab ces sab thiab ces ho mus so tau. Es yog li ntawd, kaj ntug hnub tshiab yuav mus qhov twg los ho mam li mus, yog tsis mus no los ho kuj nyob hauv zos no ua lag ua luam li ib ob hnub mam li ho dhau kev mus los yeej tau na. Tus tswv zos Lim Tooj ntawd thiaj li txawm hais li ntawd rau peb tug hluas uas yog Xyooj Tswm, Xyooj Tsav nrog Zoov Leej lawv peb kwv tij kwv npawg no no na. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas peb kwv tij no yog peb leeg neeg uas muaj txuj tshaj plaws nyob rau lub sij hawm ntawd no na. Lawv txawj tua ntaj thiab txawj ntaus nrig, txawj tes taw sib ntaus, txawj me ntsis khawv koob uas yog nyob rau nyob di thaiv me ntsis tus kheej. Yog li ntawd lawv kuj thiaj li txawm pw ib hmo nyob rau ntawm Lim Tooj lub tsev uas yog tus tswv zos lub tsev no ib hmo. Nyob rau tag kis ntawd sawv ntxov tsees pom kev, cov hluas ntawd lawv yuav tau sawv ntxov mus ua lag ua luam tsam ces lawv ho mus tsis ncav. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd, cov niam txiv laj mej pej xeem uas yog nyob rau hauv Lim Tooj, uas yog nyob rau hauv nws lub zos, thiaj li paub hais tias muaj neeg tuaj mus ua lag ua luam mas yuav tsum thauj ntaub thauj xov, es yog li ntawd lawv yuav tuaj mus yuav. Ces lawv sib tw dwb daws tuaj mus yuav nyob rau ntawm peb leeg los tias peb kwv tij no. Ces nyob rau tag kis ntawd los lawv peb leeg no kuj tseem tsis tau sawv ntxov mus thiab. Lawv thiaj li tau muab cov ntaub cov xov no muag rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zos nyob rau hauv. Ces tom qab uas lawv twb muab muag rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zos hauv, mus txog rau yav sawv ntxov uas li 7 moos 8 moos ntawd, uas yog tav lub caij uas lawv tab tom yuav pib mus liaj mus teb. Ces lawv thiaj li txawm muag, ces cov neeg nyob rau hauv lub zos hauv txawm tuaj mus yuav tag, ces kuj ua rau lawv tau me ntsis thiab, kuj tseem tshuav cov ntaub cov xov tseem ntau kawg thiab. Ces yog li ntawd cov niam txiv laj mej pej xeem lawv thiaj li rov qab mus tsev, nyias vaj nyias tsev tag. Ces lawv peb leeg no thiaj li hais rau tus txiv xeev laus los yog hais tias tus tswv zos uas yog Lis Tooj ntawd hais rau nws hais tias lawv yuav sawv kev mus ntawm lub zos ntawd rau lub zos Hmoob nyob rau sab nraud, es lawv yuav mus ua lag ua luam nyob rau sab nraud. Yog li ntawd tus txiv xeev laus thiaj li txawm rau ib pluas mov los yog tias rov qab mus ntes ib tug qaib coj los mus tua rau peb tug hluas ntawd noj. Ces txawm muab ib tug tuag ntim ua su rau peb tug hluas los yog tias Xyooj Tsu, Xyooj Tsab nrog Zoov Leej lawv peb kwv tij tau nqa mus noj taug kev thaum uas yog tav su. Yog li ntawd tus txiv xeev laus thiaj li txawm hais rau Xyooj Tsu nrog Xyooj Tsab nrog Zoov Leej lawv peb kwv tij hais tias, nej mus qhov no rau nraum lub zos nraud, mas kuv hais ncaj rau nej na, ntu kev nraum nraud mas muaj ib lub vuas hav uas yog muaj pob zeb pob tsuas me ntsis, qhov ntawd mas yog qhov chaw muaj ntsis tis tsawv os. Mas zoo caij zoo nyoog los yog hais tias muaj tej lub sij hawm mas muaj cov neeg phem tos tua neeg ya kev ya ncua na. Nyob rau qhov ntawd mas nws yog ib thaj chaw uas muaj hav zoov thiab muaj me ntsis pob tsuas txuas nrog los yog tias yog qhov chaw ti mas muaj ntsis muaj neeg phem no na. Mas yog hais tias nej lug txoj kev ntawd mus rau pem laj roob uas yog tias nej mus nram no mus uas yog pib nce thiab txoj kev uas nws lug rau sab nraud na, ces nej lug txoj nraud mus no mas nej mus pib tsaus ntuj kiag no na. Ho yog hais tias nej mus txoj ncaj ncaj ntawd no, ces yuav muaj cov neeg phem. Mas kuv qhia li no rau nej peb kwv tij na, vim hais tias cov neeg tuaj mus ua lag luam dhau los uas dhau li tsib rau pab no ces mus rau nraud ces dim los dim tsawg tsawg tus xwb na. Xuam ntau ces yeej yog raug cov neeg phem no muab tua pov tseg thiab huab noj huab haus tag nrho lawm no na. Es yog li ntawd kuv muab qhia li no rau nej peb leeg sawv daws xwb, es nej mus los ua zoo saib thiab ceev faj saib xyuas nej tus kheej kom zoo. Yog nej mus txog rau nraud nej tsis mus txoj ncaj ces nej mus txoj lug ntawd xwb na, es thiaj li tsis muaj kev phom sij rau nej tus kheej os. Yog tias nej mus txoj ncaj ncaj ntawd xwb no ces yuav muaj neeg phem li kuv hais nej ntawd, es nej mus los yeej meem ua zoo saib nej tus kheej kom zoo zoo na. Vim hais tias qhov no rau nraud los kuj tsis yog qho tias ze thiab, yog ib qho nyuag uas deb tsawv thiab no na. Ces xav muab tham qhia li no rau nej sawv daws xwb, es nej mus los ua zoo saib. Ces peb los ho yuav npaj mus nram liaj nram teb thiab, ho yuav mus dob nplej los tias dob nroj, ob peb hnub no los nroj kuj loj los yog tias fab kawg thiab. Yog li ntawd ces nej maj ces nej ho mus ua lag ua luam sab nrau sab nraud, ob peb hnub muag tag los mus tsev tsis muaj chaw so, los txog ntawm kuv zej kuv zos, txhob ua siab deb los so ntawm kuv tau. Kuv yeej tseem zoo siab tos txais nej sawv daws txhua leej txhua tus los mus so ntawm kuv tau na. Es yog li ntawd nej mam mus zoo nawb mog, mus ces ua zoo saib. Yog li ntawd lawv peb kwv tij uas yog Xyooj Tsu, Xyooj Tsab nrog Zoov Leej, lawv thiaj li tau sawv kev tawm ntawm lub zos uas yog lub zos Hav Dej no na. Vim hais tias lub zos no mas nws yog lub zos uas nws muaj ntsis muaj dej na, ces lawv thiaj tau muab lub zos no hu hais tias Hav Dej no na. Yog li ntawd lawv thiaj li tau tawm ntawm lub zos no, lawv thiaj li tau taug kev mus rau tim ntug zos, ces lawv thiaj li txawm npuab ntais txoj kev uas mus rau tom Hmoob lub zos uas yog nyob rau sab nraum roob sab puag tid no na. Lawv thiaj li tau mus, mus thiab mus mus mus, lawv thiaj li tau mus txog rau ntawm lub roob uas yog yuav nce mus rau saum qhov uas chaw tij li tus tswv zos hais. Yog li ntawd lawv txog rau hauv taw hav hauv no uas yog tav su me ntsis ntawd lawm no na, ua rau lawv tshaib plab, lawv thiaj li tau muab pob mov los tias tus qaib uas yog tus txiv xeev laus uas yog Lis Tooj ntawd nws pob mov thau coj los noj. Tom qab uas lawv noj tag, ces cov hluas ntawd lawv thiaj txawm tham hais tias lawv yuav mus rau txoj twg thiaj li zoo dua. Ib, yog lawv mus txoj ncaj ces ib nyuag pliag xwb ces lawv txog nram Hmoob zos. Yog hais tias lawv mus txoj lug uas yog vam lub roob ntawd rau puag sab nraud mam li vij los mus tawm rau sab puag tod, ces lawv yuav sib hawm mus yuav luag tsaus ntuj mas thiaj li mus txog. Ces lawv thiaj li tau txiav txim siab mus txoj ncaj, vim hais tias lawv xav paub hais tias pab neeg tua neeg no yog neeg nyob rau qhov twg thiab yog pab neeg zoo li cas, ho ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv rhiab thiab lawv ntshai. Yog lawv tuaj coob ces lawv kam tuaj, yog lawv tuaj tsawg xwb ces lawv yeej tsis kam tuaj. Txog li ob leeg peb leeg xwb ces lawv yeej tsis kam tuaj li na. Nyob rau txoj kev no txawm ua muaj ntsis nphov. Yog hais tias mus txoj lug sab nraud no ces txawm muaj ntsis dos rawv thiab vim tias muaj neeg tuaj mus thiab no na. Ho yog tias nyob rau txoj ncaj ncaj ces tsis tshua muaj neeg lawm vim lawv ntshai no na. Ces yog li ntawd lawv peb kwv tij kwv npawg no lawv thiaj li tau mus rau txoj kev no uas yog txoj ncaj ncaj, vim lawv yeej yog muaj neeg muaj txuj me ntsis lawm lawv thiaj li tsis rhiab tsis ntshai. Lawv thiaj li tau nqis rau txoj kev uas yog kev ncaj no, lawv thiaj li txawm mus thiab mus, mus thiab mus, lawv thiaj li cab lawv cov nees uas yog thauj cov ntaub cov xov ntawd mus mus thiab mus, txawm txog rau tom ib nyuag nta pob tsuas me ntsis ntawd. Qhov ntawd no mas yog qhov chaw hais tias sab tim no los kuj muaj ntsis ntxhav, sab tid los kuj muaj ntsis ntxhav, ces mus tim no mus ces zoo li muaj ntsis nkhaus, muaj ntsis vias, muaj ntsis uas zoo lawv raws me ntsis ntawd, ces rau sab tod ces muaj ntsis nqia nkhaus uas zoo li pob luj ntshib no na, nyob rau ntu kev ntawd no na. Nyob rau saum qaum roob los tias nyob rau ntawm uas qhov uas nws ua me ntsis ib thooj pob tsuas me ntsis ntawd, ces nws muaj ntsis uas nqia me ntsis plis ua me ntsis sab nraud yom. Ho nyob rau ntawm qhov uas lawv taug taug uas lawv txoj kev taug ntawd rau hauv no ces nws ua ib qho me nyuam ntxhab me ntsis ntawd ces ua lub me nyuam tais tais rau nram kwj ha lawm no na, nyob rau ntu kev ntawd no na. Ces tab tom zoo rau cov neeg uas tua neeg ntawd na, lawv tom kev tua no na, ib pab muaj yog tsib leeg nyob rau tom no, nyob rau tom hauv ntej na, nyob rau tom hauv ntej txoj kev yuav mus rau lub zos no na. Ho nyob rau tom qub qab no ces yuav muaj yog ob leeg neeg nyob rau sab tom no no na. Ob tug nyob rau tom no mas yog neeg muaj ntsis muaj txuj me ntsis txawv lawm thiab no na, yog lawv pab neeg no na, muaj ob tug neeg uas muaj ntsis muaj txuj no na. Ces yog li ntawd, lawv thiaj li tau mus txog ntua rau ntawm qhov uas nkhaus kiag zoo li tias pob luj ntshib nyob rau kiag qhov ntawd, ces txawm hnov qw hij haj tawm plaws qab kev qaum kev los no na, vim tias ntawd mas muaj ntsis muaj nroj los muaj hmab tej ntawd na, ces yeej muaj ib koog ib koog ib koog hav fab lawm tias ib koog ntsis khaub no na. Ces txawm ua rau lawv peb tug neeg no, lawv tias ua rau lawv peb leeg no thiaj li tau sib tw ceeb sib tw tig loo nram qub qab ua li cas cov neeg phem ntawd tawm plaws zom zaws nyob rau lub sij hawm ntawd. Lawv thiaj li txawm nqa ntaj nqa riam los mus hais rau peb tug neeg no hais tias, nej heev kawg yog nej peb leeg xwb tseem kav taug txoj kev no tuaj thiab. Cov niam txiv laj mej pej xeem los tias cov Hmoob los yog tias cov mab Suav Nplog, puj yij poj thawj daum cov, lawv twb tsis kav taug txoj kev no tuaj, ua li cas nej ho kav taug txoj kev no tuaj thiab? Nej xav tuag kawg puas yog thiab nej xav nrhiav txoj kev tuag kawg nej thiaj li tuaj txog rau tus kev no. Yog hais tias nej ua raws li peb hais ces nej yuav muaj txoj sia nyob. Peb muab txoj kev no, los tias muab peb txoj kev no rau nej xaiv. Ib, ces nej muab nej cov nyiaj los yog tias muab nej cov ntaub cov xov zoo zoo rau peb xwb, ces peb yuav tso nej dim. Ob, nej tsis muab rau peb ces peb kawg yuav muab nej tua pov tseg, tsis pub ib tug dim mus li. Peb yuav muab nej tua pov tseg yam uas nej tsim txom tshaj plaws. Yog li ntawd txawm ua rau lawv peb leeg no, lawv thiaj li tsis tau rhiab tsis tau ntshai vim lawv yeej yog neeg muaj txuj me ntsis lawm na. Nyob rau lub sij hawm ntawd, lawv thiaj li suav ib mus txog ntua peb, yog lawv tsis tso lawv cov nyiaj cov nees cov ntaub cov xov rau lawv cov tub sab, ces lawv yuav muab tua. Yog li ntawd lawv thiaj li txawm suav ib, ob, peb. Yog li ntawd cov neeg thiaj li tsis muab, peb kwv tij no tsis muab rau lawv li. Lawv saib zoj tsis tau lawm, ob tug nyob rau nram qub qab thiaj tias, cov hluas nqes tej tau muab peb tug no ntsaig pov tseg seb cas yuav tawv ua luaj li. Thiaj li txawm hais rau lawv pab hluas npog ntsej muag ntawd hnav khaub ncaws dub hais tias, cov hluas, kuv xav nej cia li thim rov qab mus ua neeg zoo dua, mus hlub nej tej poj niam me nyuam puag poj niam sov so tom vaj tom tsev es ua liaj ua teb ua noj ua haus xwb, ntshe yuav yog qhov uas zoo dua uas nej tuaj mus tos neeg tuaj yam kev yam ncua huab noj huab haus li no, mas nws yog ib qho uas tsis zoo kiag li. Kuv xav nej cia li thim rov qab thaum uas kuv tseem tsis tau hloov siab. Pab neeg ntawd lawv thiaj li tsis mloog uas peb kwv tij no hais. Lawv thiaj li sib tw thau lawv cov ntaj zom zaws sib tw yuav dhia tau los. Yog li ntawd, nrog Xyooj Tsu thiab Xyooj Tsab nrog Zoov Leej lawv peb leeg no, lawv thiaj li thau kiag lawv cov ntaj nyob rau ntawm nees nruab nrab qaum los, hle kiag los mus. Yog li ntawd, cov neeg phem no lawv thiaj li sib tw dhia tom tuaj. Xyooj Tsu uas yog tus hlob thiaj li hais rau Xyooj Tsab thiab Zoov Leej nkawd hais tias, Ob tug kwv, los peb muab cov neeg ntsej muag no tsuj kom nplaig los av soj, ua li cas lawv yuav phem ua luaj li. Hais zoo xwb lawv tsis yuav, sib dag sib zog lawm, yog li ces siav kawg pauv siav xwb. Vim hais tias yog tsis muab cov neeg no rhuav tshem, txoj kev no yuav ua rau neeg tsis kav taug tuaj txuas ntxiv lawm. Yog li ntawd, peb muab cov neeg no rhuav tshem pov tseg kom tag. Cov neeg phem zoo li no tsis pub nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd lawv peb kwv tij li thau loo ntaj, lawv thiaj li dhia tib tsaug tom no mus. Cov neeg phem ntawd sib tw dhia tom tuaj, ces Xyooj Tsu thiab nrog Zoov Tsab Zoov Leej lawv peb leeg thiaj li muab lawv cov ntaj kiv thiab txiav los mus mas tej tej cov neeg ntawd caj dab tu nrho xwb. Vim hais tias lawv cov neeg no peb tug neeg no tau kawm ntaj los ntawm ib tug xib fwb hauv sab, yog ib tug xib fwb uas muaj txuj siab tshaj plaws. Lawv peb tug neeg no yog peb tug neeg tua ntaj daj thiab nrawm thiab dhia tau ib ce sib khav npaum li uas vim lawv dhia tuaj mus lawm ces ceev heev thiab tseem sib thiab tua ntaj los ncaj heev nyob rau lub sij hawm ntawd. Zoov Leej los yog tias Xyooj Tsu thiab Xyooj Tsab Zoov Leej lawv peb tug no tau muab cov neeg phem uas yog nyob rau ntawm lub pob roob pob tsuas los yog tias lub kwj ha no txov tua pov tseg. Lawv thiaj li tau muab cov neeg no tua pov tseg, tshuav yog ib tug uas yog tus kawg kiag ntawm lawv pab neeg no thiaj li tau txog caug thov peb tug neeg no hais tias, thov nej, thov es txhob muab kuv tua, es tso kuv rov qab mus vaj mus tsev, muaj poj niam tub lag tub se nyob tom vaj tom tsev tos tos kuv. Yog li ntawd Xyooj Tsu nrog Xyooj Tsab Zoov Leej lawv thiaj li tau tsis tua tus hluas ntawd, lawv thiaj li hais rau tus hluas hais tias, kuv twb hais rau nej tag pov tag lawm, nej tsis yuav kuv lus, nej tsis mloog kuv hais, txog thaum kawg nej thiaj li tuag tag. Yog li ntawd tsuas tshuav koj tib leeg lawm xwb, rov qab mus vaj mus tsev, rov mus hais rau koj cov neeg, lwm zaus tsis txhob tuaj ua neeg muab noj muab haus los yog tias tua neeg yam kev yam ncua, es kav tsij pab ua neeg zoo xwb, es kav tsij mus hlub poj niam me nyuam tom vaj tom tsev, es txij no mus tsis txhob ua neeg phem lawm. Yog li ntawd, koj kav tsij li mus tsev tau nyob rau lub sij hawm no, ua ntej thaum uas kuv tsis tau hloov siab. Yog kuv tseem ntsib koj qhov twg uas yog koj tseem ua neeg phem ntxiv thiab, kuv yuav tua koj tsis zam koj li zaum no lawm nawb tus kwv. Yog li ntawd, tus kwv thiaj li tau yuav khiav mus. Yog li ntawd nws thiaj li tau noog hais tias, peb tug tij laug, kuv thov noog koj los tias noog nej peb leeg, nej npe hu li cas, thiab nej tuaj qhov twg tuaj, ua li cas nej yog neeg muaj txuj los sav, cas nej yuav keej thiab tshaj lij ua luaj, nej txawj tua ntaj thiab txawj khawv koob txawj tua ntaus nrig. Yog li ntawd, kuv thov noog nej cov npe, nej puas kam qhia? Yog li ntawd, tus tij laug hlob uas yog nyob rau ntawm lawv peb kwv tij no thiaj li tau qhia hais tias, kuv lub npe hu ua Xyooj Tsu, ho tus ntawm no nws lub npe hu ua Xyooj Tsab, ho tus yau hauv no nws lub npe hu ua Zoov Leej. Yog li ntawd thiaj li txawm ua rau tus hluas ntawd paub lawv peb lub npe, lawv thiaj li tau muab tus hluas no tso, tus hluas no thiaj li rov qab khiav mus rau nws lub zos lawm. Yog li ntawd, lawv thiaj li mam rov qab los mus tom lawv cov nees, mas ua rau lawv cov neeg ceeb thiab ntshai thiab khiav lawm deb kawg thiab lawv thiaj li mus coj tau los, lawv mus cav tau los, lawv thiaj li txawm muab lawv cov ntaj so ntshav pov tseg. Muab qhov lab so tag lawv thiaj rov qab muab ntxig rau hauv lub hnab, lawv rov qab muab qhwv zoo zoo tso rau saum tus nees nraub qaum uas yog xyaw cov ntaub cov xov, lawv thiaj li taug kev txuas ntxiv rov qab mus lawm na. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tau mus txog rau nram Hmoob lub zos uas yog Tav Su Dua, vim hais tias lawv tau tuaj mus tawm tsam cov neeg phem nyob rau nraum no ntev tsawv lawm thiab. Lawv mus txog thiaj li ya 3 moos 4 moos ntawd lawm na, ya uas yuav tsaus ntuj ntawd, lawv thiaj li tau mus noog tus tswv zos lub tsev. Lawv thiaj li tau mus noog ib yim dhau ib yim, lawv thiaj li mus noog tau ib yim ces txawm qhia hais tias lawv tus tswv zos lub tsev mas yog lub nyob rau pem plawv zos, yog lub tsev muaj ntsis siab tsawv pem no na. Qhia rau peb tug neeg, peb tug neeg no thiaj li tau mus rau pem tus txiv xeev laus lub tsev, lawv thiaj li tau pais noog. Yog li ntawd tus txiv xeev laus thiaj li tau qhia rau lawv, los yog tias thiaj tau caw lawv los mus nyob rau hauv lub tsev hauv, vim hais tias lub tsev hauv yog tus txiv xeev laus lub. Yog li ntawd lawv thiaj li tau kom nyom nkag mus rau hauv txiv xeev laus lub tsev, vim hais tias yuav tsaus ntuj lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd los yog tias nyob rau hnub ntawd tus txiv xeev laus los nws kuj tsis mus dab tsi, nws kuj nyob uas yog ntaus hlau thiab xwb na yom. Lawv thiaj li tau pais thov tus txiv xeev laus lub tsev so nyob rau lub caij nyoog ntuj ntawd no na. Yog li ntawd lawv thiaj li tau pais so, ces ib chim yuav tsaus ntuj ces cov poj niam peb tug peb nyuam los yog tias cov nyab xeeb leej xeeb ntxwv lawv thiaj li tau los liaj los teb los txog, ces lawv thiaj li txawm los hauv vaj hauv tsev, lawv thiaj li txawm los ua mov los yog tias ua zaub ua mov rau lawv sawv daws noj. Ces tom qab uas lawv twb noj mov tag lawv mam li noog peb tug hluas no tias, peb tug hluas, nej tuaj qhov twg tuaj thiab? Vim li cas nej peb leeg xwb nej ho kam tuaj txog rau teb chaws no? Vim ntuj teb chaws no mas muaj neeg phem neeg tsis zoo, muaj dab muaj tsov muaj ntxoov tos neeg tua yam kev yam ncua, huab noj huab haus, tua niam txiv laj mej pej xeem, tua cov tub lag luam uas tuaj ua lag luam li nej peb zos no xwb mas ntev ntev mas muaj tub lag luam tuaj txog ib zaug xwb, ua li cas nej ho kam tuaj txog thiab? Yog li ntawd peb tug hluas no thiaj li tau qhia hais tias lawv tau tuaj peb hnub peb hmos los yog tias tuaj deb heev, vim hais tias ua ntej yuav tuaj txog txiv xeev laus no na, lawv tuaj yog deb heev. Lawv tuaj so ib hmos rau nraum lub zos Hmoob nyob rau sab nraud. Tom qab lawv tuaj txog lawv mam li rov qab tuaj so rau ntawm lub zos uas thib ob uas lawv tuaj so rau ntawm lub zos no no na. Ces lawv thiaj li tau dhau ntu kev uas muaj pab neeg phem tua neeg yam kev yam ncua nyob rau lub sij hawm ntawd. Yog li ntawd lawv thiaj tau qhia hais tias txoj kev nraud ces lawv mus lawv tsis ntshai lawm na. Hais rau niam txiv laj mej pej xeem vim lawv tuaj lawv muaj pab neeg nraud tua thiab rhuav tshem lawm. Ces yog li ntawd kom niam txiv laj mej pej xeem mus los txhob ntshai lawm vim lawv twb muab tua ua rau cov neeg nraud tuag tag lawm thiab. Ces twb tsis muaj neeg nyob rau nraud lawm es kom lawv mus lawv txhob ntshai lawm. Los yog tias tus tswv zej tswv zos ntawd nws thiaj li zoo siab heev thiab qhuas pab hluas no heev vim hais tias lawv yog cov neeg muaj txuj, lawv tau muab cov neeg rhuav tshem tag lawm. Ces ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv zoo siab kawg. Ces tus tswv zos thiaj li txawm noog hais tias lawv peb leeg no npe hu li cas. Ces lawv thiaj li txawm qhia lawv lub npe rau tus tswv zos no hais tias tus tij laug hlob lub npe hu ua Xyooj Tsu, ho tus tij laug nrab me ntsis ntawd lub npe hu ua Xyooj Tsav, tus tij laug yau los tias tus kwv yau ntawd nws lub npe hu ua Zoov Leej. Yog li ntawd ua rau txiv xeev laus thiaj li paub lawv peb lub npe. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv thiaj li txawm nyob pw hauv lub zos hauv ib hmos kaj ntug hnub tshiab. Lawv thiaj li txawm muab lawv cov ntaub cov xov muag tag. Lawv tias qhov no lawm tod kuv yuav los mus tham txog peb tus Hmoob tus cawm seej uas yog Lis Kuab, es kuv yuav los mus tham txuas ntxiv nyob rau ntu ob na. Es peb sawv daws npaj siab sib ntsib nyob rau ntu ob uas yuav los sai sai tom ntej no es ua tsaug ntau.